Pesen mie lama amat belum nyampe. Panas banget lagi dah. Bang, ini bang. Wah, alhamdulillah nyampe, mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapain sih di sini? Kali kan ntar. Iya. Kan tadi udah gua ajarin. Gimana sih syuting kagak tahu-tahu. Nah, kebetulan nih, mesen mie Bang, dia kali ini mesen. Satu lagi. Oh iya bang, atau lagi ya. Bang jangan lupa pesanan gua mie atu, telur sepeti, sawi sekebun. Buset dah, bisa gulung dinamo gua. Belum tikar ada juga. Bang, minumnya apaan bang? Ya elah balik lagi. Kuahnya aja banyakin, gak usah pakai minum. Ah elah. Het dah. Set. Belum mandi lu ya? Nah, emang apa? Bau acar lu. Buset, asem dong. Nih, betulan lu belum mandi. Bau banget lu. Nih. Gua dagang minyak wangi. Pas banget nih. Coba lu dah, lu jajal. Gue sebenarnya kagak suka minyak wangi, gue udah banyak banget. Udah jajal dulu. Apaan saus? Salah. Minyak wanginya mana? Aduh, mana ini? Dagang gimana sih lu? Wah, ini dia nih. Nih, jajal dulu nih. Ori. Nyanter gak nih wanginya? Nyanter banget. Keterlaluan nyanternya. Bukan apa-apa, kan gue sering main keringet-keringetan tuh. Kira-kira bisa nutupin keringet gue kagak? Jangankan nutup keringet lu, nutup aib lu juga semuanya ketutup. Dia ngomong, bang, saya bedain sama dia, saya pesennya ingat minyak satu kok, terus telur sepeti, juga dia aja yang ngomong. Tapi sengguan gitu. Waalaikumsalam. Wah, kebetulan. Lu jangan di situ, goblok di sini. Tadi pesennya air putih nggak ada air putihnya, adanya ini. Gue lupa lagi. Lu pesan, gue pesan dah. Udah. Kena ya? Bader. Itu bisa gulung dinamo gua. Bang, gua pesen mie atu. Ya. Jadi gue lupa. Jangan. Bang, gua Bang, jangan lupa. Gua pesen mie atu, telur sepeti, sawi seiket, air segalon. Buset dah. Itu bisa gulung dinamo gua. Wah, gulung tiker ada juga. Salah ya. Mari gue kemari nih. Lu tau gak sih maksud gue, kaki turun ini gua. Nah, jadi nyantai. Nah. Udah. Bang, minumnya apaan bang? Ya, elah balik lagi. Kuahnya banyakin. Action. Ya, elah balik lagi. Kuahnya aja banyakin. Ketawanya belum. Ya lah balik lagi. Udah gak usah pakai minum, kuahnya aja banyakin tuh nyambung gue kalau kayak gitu. Dah, balik lagi, udah gak usah pakai minum gua, kuahnya aja banyakin gitu kayak bader.